Avi rwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchvngrì shvngbe svng pàmvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màgó lèga 8 to 1 ciq kèní 10 ciq høq íe. Vsvng vbì kyøng shvv́mòe. Wenila taq vsvng lutsuk vtvng kèní kø̀m ráì nø v́mlv́m pà gø màvl laò rvt ang koqcv́nrì goaq nà dv́ngí angmaq svng yadø a lòe. Vsvng lutsuk yarì svng ngàí mvré ngòe. Angmaq nø vkvt ngà nvng tiqdø vshø̀m ni vl daqshà nø v́mlv́m pà gø màvm la bǿà. Angmaq màv́mshà ngàí laqshè lo ngò nøng nø tvrà rvmø angmaq svríng bvtnv̄me. Kadø íe wani vrúm kèní di ráì we gø tiqmaq v̄le a lòe. Ang koqcv́nrìí ang svng vtv̀ngò nø yadø jvgaq mvgùm tiqyv́ngø vsvng yadv́ngte la vgà dø zidùng nø kayv́ng kèní laq lún nìni a lòe. Wekvt angí angmaq svng íni namaq yv́ng zidùng kadv́ng chv̀ng v̄le ma wa røtnòe. Angmaqí shvngøt chv̀ng v̄le a lòe. Wekvt vsvng lutsukrì nø vbà tø̀mø rúnglv́m angí dvkv́mòe. Wekvt zidùng we shvngøt chv̀ng lv́ngò nø oqà wa dv́ngí angí vmøtnò nø angmaq svng zílv́m ang koqcv́nrì svng tvlēò nø angmaqí vsvng lutsukrì kaq túnnaòe. Ngàshì svmaqcè gø angmaq v̄laòe. Angí shvv́mò dv́ngí werì gø angmaq svng túnnalv́m dvkv́mòe. Wekvt angmaqí v̄mò nø vgyàá mì vcherìò nø angmaqí shvngøt jvng rvkur lòe. Angmaq v́m bǿà rì nø 4000 dv́ngte íe. Wedv́ngí angmaq svng angí shvlōòe. Ang nø welv́ngí ni ang koqcv́nrì nvng tiqdø kùngshí tiqgø̀m svng zúnshìá mì nø Dalmanuta rvgaq svng